La auscultación es valiosa en los casos de distensión abdominal en los cuales se sospecha de ilio. La presencia de ruidos hidroaéreos de lucha, que serían intensos, prolongados, acompañados de dolor, reafirman la presencia de un ilio mecánico, en tanto que la ausencia de ruidos o silencio abdominal indica un ilio paralítico.